Mejuah-juah, enda sada pesan bas kami nari anakndu man bandu, bapa kami, japa pe kam ringen, si kelengi kami, si inihamati kami. Pa, ula usur kam laun mulih berngi nai, ula la teratur pertunduhndu, ula la teratur perpanndu, enggo me enda banci jaga kesehatenndu. Memang de kam, adi enggo reh pinakit e, labo terelakken. Hanya ula min kerna perlegi. Jangan maunya kita sakit sebelum waktunya. Ate kami kam umur panjang dan sehat di usia tua. Terus, kam pun harus tahu bagaimana kondisi keuangan kami anak-anakndu. La kerina bali keuanganna ras la usur stabil keuangan enda. Terus cucu-cucundu pun sudah mulai besar. Adi kari de kam kurang perhatian kami man bandu, kurang kami kari de kam kerna pasu-pasuna dari kami. La kel ate kami bage. Nina kata Dibata, umur panjang di tangan kanan, kinibayaken ras kinihamaten di tangan kiri. Enda me ate kami jadi man bandu, bapa si kelengi kami. Jadi, ate kami kam umur panjang, sehat, kuat, diberkati Tuhan. Terus kam pe banci dahndu kempu-kempundu e kerina ipasu-pasu Tuhan. Salah kal kami, adi lit kapndu cara kami pesehsa si la pas. Enda pesehken kami man bandu orang tua kami, alu la ngurangi kinihamaten kami man bandu. Tuhan si masu-masu.